Odie pello raidam pulcram, cur quia raida mea ubi est aenigma, ubi est in refectorio raidario apud mechanicum, quia nunc est de invertitorio portet commutare, et ego pello hanc raidam veterem, sed pulcra mihi placet, mihi solent placere raida etales, quod dicendum est, veri simile habet tot difficultates quod mea raida, ergo paucis diebus bene est, non sonat tam bene, sed mihi placet tam alte in via elate, in via pellere. Raida extrauiaria, potest ire ad deserta loca, potest ire ad rustica loca. Bene. Odie volo vobis narrare anecdotum. Versabar apud parentes Gemmae, et apud eo semper veniunt hospites, qui catholici tralacticii sunt, sive traditionales, illi qui non eunt ad missam ni latine celebratur, plus minus, non est semper ita, sed ego volo simplificare, mihi placet simplificare, mihi placet spuere venenum in omnibus. Ergo erat femina juvenis, erat puella, virgo, sic, virgo, cum patre, et Gemma coepit narrare non nulla de matrimonio nostro et de patria mea, de me alieno, illo tempore nondum habebam perspicua de mansione mea, ergo non eram licitus incola Americanus, quia ad hoc in transitione eram, et illa coepit me spectare et rogare, sed ergo quid egisti? Mansisti extra tempus, id est, ita rogabat voce aliquantum mirabunda, sed non tantum mirabunda, etiam infecta. Nescio, videbatur male ferre. Videbatur male ferre me aliquantum illicite fecisse. Et ergo, dixi Gemmae, latine, lingua latina me servavit, servavit momentum malum, dixi satis est, nunc non li pergere loquide hac re. Homines non sunt omnes benigni. Gemma semper ponit omnes esse benignos. Saltem olim hoc fiebat saepius. Illa erat quaedam arcantiana. In arcantia sunt homines vere plerunque, non semper, plerunque sunt homines, ma nescio, suspiciosi, querimoniosi. Nescio qui esset cumea, sed me male ferebat. Catholici tralatici, qui nesciant loqui latine, non ut adesse in cerimonis catholicis ni latine, sed dende nesciunt latine et possum alloqui uxorem meam eis nescientibus. Hodie tempus novembre, tempus novembre, ubi sumus in insulis Hawaiis, ubi sumus, ah, ut nunc satis est.